Адэкӏэ жиӏар, Уакуллун я'малу лима къад фуригъэ лэх. Дэтхэнэ зыри зытелажьэр а ятхауэ зэфӏэкӏауэ щытыращ, Уасаирун иля ма хъуликъэ лэх. Зыхуэкӏуэри къызыхуагъэщӏаращ. Ятхара, яухара, абы хуокӏуэ, абы толажьэ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым фылажьэ, къэвлэжь, псапэр къэвлэжь, фӏыр къэвлэжь. Факуллун муяссарун лима къад хъуликъэ лэх. Дэтхэнэ зыри а къызыхуагъэщӏам теухуауэ ар псынщӏэ щащӏынущ, ар кърагъэхъулӏэну. Жэнэтым, жэнэтыр къыпхуаухамэ, жэнэтым узэрыкӏуэну лэжьыгъэр псынщӏэ пщащӏыну, жыхьэнэмэр къыпхуаухамэ, абы узыгъэкӏуэн лэжьыгъэхэр псынщӏэу къыпщащӏынура. Аргуэру жыдоӏэри, залымыгъэ къуахынураӏым, атӏэ уэ езым къыхэпхыурэ пщӏэжыну ар. Ауэ а пщӏэр Алыхь Тэхьэлам и ухыныгъэм и кӏуэцӏым икӏым, абы имыщӏэу щыткъым. Дэ абы зыри хэтщӏыкӏым, дыщыгъуазэкъым къытхуаухами, ятхами, дэ ди пщэ дэлъыр сыт? Мис мыр фщӏэмэ, жэнэтыр къэвлэжьынущ, жаӏащи, ар тщӏэн хуейуэра? Мис мыр влэжьмэ, жыхьэнэмэр къэвлэжьынущ, жаӏащи, ар дымыщӏэну ара? Мыдрейм дыщыгъуазэкъым, зыри хэтщӏыкӏ. Дызыщыгъуазэр мис мыра? Мыбы мыр щхьэусыгъуэ хуохъу, мыдрейм мор щхьэусыгъуэ хуохъури, мис а щхьэусыгъуэхэр длэжьын хуейуэра? Дэ зыхэдмыщӏыкӏым дытемыпсэлъыхьу. Ара щӏыжаӏэр щӏэныгъэлӏхэм Цӏыху щӏэныгъэншэхэр куэдкӏэ, цӏыху щӏэныгъэншэхэм куэдкӏэ нэхъыбэ къагуроӏуэ аль-къэдр ӏуэхум теухуауэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм нэхърэ жарикӏэ. Абы щытмэ, мы къэдр ӏуэхум нэхъ ухыхьэхукӏэ, нэхъ зэпкърысхын, нэхъ къызгурыӏуэн жыпӏэхукӏэ, нэхъри щхьэуназэ ухэхъухьура? Ара? Щхьэуназэ фысщӏа? Хьэмэрэ фысщӏа? Уалхайру уащэрру мукъэддарани аля либад. Фӏыри ӏейри Алыхьым цӏыхухэм къахуиухащ. Мыр къыщӏыхигъэщыр къэдэр фӏырэ ӏейуэ зэщхьэщокӏри ара. Тӏури Алыхьым и ухыныгъэм хеубыдэри ара. Аллаху Тэхьэлам псори къигъэщӏа, Инна кулла шейин халакнаху. Дэ псори къэдгъэщӏа. Дауэду? Бикъэдэр, а къэдэрым тещӏыхьауэ. Ащ абы зыри икӏ, фӏыми, ӏейми абы зыри икӏ. Хьэдисми ауэдэу къыхощ ар. Уалкъэдэри, адэкӏэ сыт? Хъайрихи уа шэррихи. Ифӏри и ӏейри. Ауэ мыбдеж къыдгурыӏуэн сыт? Къыдгурыӏуэн хуейр сыт? Къыдгурыӏуэн хуейр Аллаху Тэхьэлам езым ехьэлӏауэ фӏырэ ӏейкӏэ зэрызэхэмыкӏра. Атӏэ Алыхьым иухауэ хъуар езым и лэжьыгъэ и ӏуэхущӏафэ ехьэлӏауэ фӏыуэ зэрыщытыр. Ауэ цӏыхум и дежкӏэ фӏырэ ӏейуэ зэхокӏ. Алыхьым и дежкӏэ фӏы защӏэу зэхэлъщ. Абы щытмэ Алыхьым а ӏейр къыщӏигъэщӏар фӏы гуэр абы епхыжати ара. Фӏы гуэр абы епхыжати ара. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум гузэвэгъуэ гуэр къеуэлӏауэ щытыщтмэ, ар зы лъэныкъуэкӏэ ӏей. Ауэ а гузэвэгъуэм теухуауэ шыӏэныгъэ зыхигъэлъу щытмэ, лӏо къехъулӏэр фӏы, фӏым хуокӏуэж. Мис ара Алыхь Тэхьэлам ар къыщӏигъэщӏар а ӏейр. Аращи, фӏым ухуигъэщӏыжауэра а ӏейри. Зыхуэкӏуэжыр сыт? Алыхь Тэхьэлам и дежкӏэ псори фӏыуэра. Аращи, Алыхь Тэхьэлам ӏей къыбгъэдокӏ жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Мыдкӏэ мыбы ехьэлӏауэ нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏа гуп щыӏэщ, нэхъ ипэӏуэкӏэ абы дытепсэлъыхьа Аль-Джабрия, Аль-Къадария жытӏэурэ. Аль-Джабрия цӏыхур зыми хуитыхэкъым, атӏэ жьым бжьэхуц хэутӏыпщхьам ещхьу жьым кърихьэкӏыурэ, мис ауэдэу Алыхь Тэхьэлам иухам тету, езым зыри ищӏэну хуимыту, езым зыгуэр къыхихыну хуимыту, мис ауэдэу щытщ жаӏэ. Абы и пхэнж дыдэу Аль-Къадарие. Ахэм цӏыхум езым и лэжьыгъэр къегъэщӏыж, Аллахь Тэхьэлэ зыкӏи абы къыхэӏэбэкъым. Къыхэӏэбатэмэ, зэлмыгъэ къриха хъунут. Зэлмыгъэ кърихыу езым зэлмыгъэкӏэ иригъащӏэу абы иужькӏэ зы гупыр жэнэтым игъэкӏуэжу, зы гупыр жыхьэнэмэм игъэкӏуэжу. Ар дауэ жари икӏи цӏыхур езым, цӏыхум езым зыхуейр ещӏэж жаӏэ. Аитӏум я зэхуакум дэту зыгуэр щыӏэ? А, Мусэ? А? Уже. Хэт къыджезыӏэнур я зэхуакум дэтыр? Зы гупым и щхьэ хуитыжыххэм жаӏэ, мыдрей гупым и щхьэм хуитыжыпэщ жаӏэ. Къафщтэ иджы нэхъ пэжыр. Цӏыхур къепсамэ, мыращ нэхъ пэжыр жаӏэ. Тӏури бжесӏащ, дэтхэнэра нэхъ пэжыр? Ауэ абы епхаӏым пэжри пцӏыри къепсамэ, атӏэ къепсамэ, алхьэмдулиллах жыпӏэну ара? Зэхэзыхам Ерхьэмукаллах жиӏэну ара? Аитӏум я зэхуаку дэт щыӏэщ, дауикӏи, Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я еплъыкӏэр аитӏум я зэхуакум дэту ара? Нэхъ ипэӏуэкӏэ къыхэдгъэща плӏыуэ, плӏыуэ зэхэлъщ Алыхьым иухар жытӏэр икӏи. Хэт ищӏэжра? Аллахь Тэхьэлэм а иухахэм мис мыуэдэу зэхэтщ жытӏэри, плӏыуэ зэхэкӏыу къэтхьауэ щыта. Щӏэныгъэ, ухыныгъэ, тхыныгъэ, къэгъэщӏыныгъэ. Пщӏэжрэ? А? Мис апхуэдэу я фӏэщ мэхъу Ахьлу Суннэ уал Джэмаам къэдэр ӏуэхур. Ар зэ фигу къэвгъэкӏыжынури, мис ар псынщӏэу зэ дыблэкӏыжын. Щӏэныгъэр Аллахь Тэхьэлэм псори зэрищӏэра, абы и щӏэныгъэм зыри абы хэмыхьэ зыри зэрыщымыӏэра, тхыныгъэ псори зэритхара, ипэ дыдэ Аллаху Тэхьэлэм къэлэмыр къыщигъэщӏам тхы жарикӏи, къэхъунухэр псори иригъэтхащ жиӏэу къыхэщ хьэдисым. Ещанэр Аллахьым и ухыныгъэра. Аллахьыр е и хуеиныгъэра. Аллахь Тэхьэлэ зыхуей къохъу, зыхуэмейр къэхъу. Еплӏанэр Аллахьым и къэгъэщӏыныгъэра, Аллахьым къимыгъэщӏа зыри зэрыщымыӏэра. Уеблэмэ лӏэныгъэри къигъэщӏа. Лӏэныгъэр езыр щымыӏэныгъэ гуэрура, а щымыӏэныгъэри къигъэщӏауэра. Мис ахэр зэхэту къыбгурыӏуэу щытмэ, итӏанэ аль-къэдэрыр къыщыбгурыӏуар Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я еплъыкӏэм ущытехуар. Ауэ мыбдей нэхъ мыгурыӏуэгъуэу сыт щытыр? Цӏыхум и лэжьыгъэр гурыӏуэгъуэ. Цӏыхум и лэжьыгъэр Аллаху Тэхьэлэм къигъэщӏауэ щыщыткӏэ, Езыр хуейуэ, езыр хуейуэ а лэжьыгъэр имылэжь хуэдэу къокӏ. Атӏэ зэлымыгъэкӏэ ирагъащӏэ хуэдэу къокӏ. Ара? Ауэдэу щыщыткӏэ и лэжьыгъэр Алыхьым къыщигъэщӏакӏэ зы гупыр жэнэтым игъакӏуэ, зы гупыр жыхьэнэмэм игъакӏуэ ауэдэу хьэ щыт. Мис а къэгъэщӏыныгъэ жиӏэр тэмэму къыбгурыӏуэн хуейра ар къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ. Цӏыхум зыгуэр илэжьын щхьэкӏэ, япэрауэ илэжьыным хуеин хуей. Етӏуанэрауэ а илэжьыныр хуэлэжьыну щытын хуей. Хуеиныгъэмрэ а къарумрэ а зэфӏэкӏымрэ зэмыгъусэу щытмэ, цӏыхум зыри къехъулӏэнукъым. Цӏыхур зыгуэрым хуей, ауэ ар хуэщӏэнукъым, зыри къикӏмэ. Цӏыхум зыгуэр хуэщӏэну, ауэ хуейм, ари ищӏэнукъым. Мис а хуеиныгъэмрэ а зэфӏэкӏыныгъэмрэ зэгъусэ зыщӏыжыр хэт. Аитӏур зэгъусэ хуэзыщӏыжыр хэт Аллахь Тэхьэлэра, мис ара Аллахьым къигъэщӏар. А зы хуеиныгъэмрэ а и зэфӏэкӏыныгъэмрэ зэгъусэ хуещӏри, мис итӏанэ адэкӏэ лэжьыгъэ цӏыхум щыхуэлэжьри, мис ар кърегъэхъулӏэ. Ар къезыгъэхъулӏэ хэт? Аллахь Тэхьэлэра, мис ара къигъэщӏа жыхуиӏэр, мис апхуэдэу убгъэдыхьу щытмэ, къыбгуроӏуэ ӏуэхур. Къыбгурыӏуэну ухуейуэ щытмэ. Ара нобэкӏэ ирикъун. Зыгуэр къэна иджыри мыбдэ итхэм щыщу? А? Дэ итыр зэпкърытхам, мыдрей и лъабжьэм щыщӏэтри. Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам. Жытӏари фи псапэ Алыхьым фигъэбагъуэ. Саллаллаху ва саллям аля набийна Мухаммад, алхьамдулиллахи раббил аламин.